Ib tsoom phooj ywg uas kuv tsis paub thiab yom, tab sis kuv pom tsob nroj no, tsob nroj no mas kuv paub ua ib yam tshuaj na ib tsoom phooj ywg. Kuv qhia rau peb cov hluas hluas es tsis paub tshuaj, es peb tseem tu me nyuam me me, muaj muaj mob peb tsis paub tshuaj na ib tsoom phooj ywg. Es kuv qhia nej hais tias tsob no mas peb hu ua ntsuas ntsev ntoo no, tiam sis mas nws yeej me me li no xwb, tej tsob loj kawg mas nws tsuas yog txij hauv caug rov qab hauv xwb os. Mas tsob no mas nws zoo ua tshuaj rau cov me nyuam me me es nej muab ntsev rau nws noj ntau zog es nws mob plab ntsev na, es nws swb raws plab tsuj tsawv li ntawd tsheej xyoo es tsis paub zoo na, ces mob plab ntsev na, ces nej muab tsob no coj mus ua xyaw qe rau noj na ib tsoom phooj ywg. Nej muab tsob no coj mus ua xyaw qe rau noj nws zoo na, rau qhov tias kuv siv dhau los lawm. Ib tug neeg nyias muaj txawv nyias roj ntsha, nyias zoo txawv nyias tshuaj, tiam sis kuv mas kuv siv zoo los lawm, kuv ntseeg siab hais tias tsob ntsuas ntsev ntoo no mas nws zoo ua tshuaj rau cov me nyuam es nws mob plab ntsev na. Ces yog tias peb cov hluas es tsis paub tshuaj no, tej me nyuam me me mob mob plab ntsev, peb tsis paub tshuaj ces peb mus yos tsob ntsuas ntsev ntoo no es coj los ua xyaw qe rau noj na ib tsoom phooj ywg. Tsob no thaum kuv muaj me nyuam me me ces mob mob plab ntsev na yom, ces pheej raws raws plab tsheej tog xyoo tsis paub zoo, yus tsis paub tshuaj thiab ces pheej tsis paub zoo li, nrhiav nrhiav txhua yam tshuaj los pheej tsis zoo. Ces ua lawv thiaj qhia txog tsob ntsuas ntsev ntoo no na, ces kuv thiaj li mus de tsob ntsuas ntsev ntoo no coj los ua xyaw qe rau noj. Ces noj peb pluag xwb ces twb zoo tu qab nrho li lawm. Mas kuv ntseeg siab hais tias tsob ntsuas ntsev ntoo no mas nws zoo ua tshuaj rau cov me nyuam yaus me me es nws swb mob mob plab ntsev na, es nws noj tau ntsev ntau zog lossis nej muab ntsev ntau zog rau nws noj, ces nws swb mob mob plab. Ces nej mus de tsob tshuaj tsob ntsuas ntsev ntoo no coj los ua rau noj ces nws yeej zoo xwb na. Kuj tsis paub hais tias yuav zoo txhua leej txhua tus, tiam sis nyias muaj nyias roj ntsha, nyias kuj zoo txawv nyias, tiam sis kuv siv los lawm, nws raws siab xav thiab ua rau kuv ntseeg siab hais tias tsob no nws zoo ua tshuaj rau cov me nyuam yaus mob plab ntsev tiag no na. Ces kuv nco ntsoov los laus li no, kuv nco ntsoov tsob no nws zoo ua tshuaj li ntawd no, es kuv laus li no los kuv pom tsob tshuaj no kuv tseem nco ntsoov na. Ces kuv qhia li no na ib tsoom phooj ywg, nej cov hluas hluas tsis paub tshuaj, yog nej muaj me nyuam ho mob plab li kuv hais no, nej mus de tsob no los rau noj, yeej zoo xwb na ib tsoom phooj ywg. Ces qhia li no xwb, nyob zoo nej, tej lub sij hawm kuv pom tej yam tshuaj kuv mam qhia nej, es peb mam li ho sib qhia sib kawm dua na. Es nyob zoo nej os.